Semakin cimbangan. Semar kunjungi gelar ning alam ya waktu Niraga Sukma ya Niraga Sukma. Ada apa anaknya kayak dikejar-kejar penjahat? Hah? Ngomong yang jelas, ngomong. Jadi ayeuna kieu, nah bener ini ngomong pot maju di belakang bapak. Kejadian anak teh kieu, abdi ketemu sareng juragan Gatot Kaca anu palsu. Tuh, coba. Eta teh juragan Gatot Kaca anu palsu teh bade nyokot layang jabus ke musada kitu, tah ngan ku abdi dipugar-pugar hingga kejadian anak abdi teh berantem. Mangga tuh gitu bapak, terus aneh lah, akang mah sok halal lumpur. Coba sudah halal lumpur apa dah lorek. Jadi kejadiannya begini, Pak. Pertama-tama, mula-mula saya ketemu kepada seseorang yang bernama Gatot Kaca kan. Di dalam hal ini Gatot Kaca yang menjadi pertemuan kepada saya ternyata sekonyong-konyong hanya kejadian-kejadian belaka, walaupun itu adalah kenyataannya sebagai juragan Gatot Kaca, tetapi berhubung kecuali masak rebung setengah kali, artinya lah tahu udah aja, udah nih ngomong deh. Terima kasih, Bang. Terima kasih apanya nggak tahu, tetapi hidup si Gareng. Jadi pada intinya begini, Pak, saya ketemu juragan cuman bukan asli, juragan palsu. Akhirnya tujuan saya masih mau tangkap ya, tangkap, letak letuk lebak lebuk buat saya ribut, Pak. Akhirnya seru dah, saya lompat ditendang, saya lompat, pala saya mau ditendang, saya nunduk. Untung saya punya jurus, jurus andalan-andalan saya. Terus keleh juragan Gatot Kaca lah, saya itu jurus lah kon keleh. Ah, aneh gading yang bener anak. Karena bisa. Karena maksud saya bapak datang di hadapan juragan Dharma Kusuma, mumpung itu teh layang jabus belum kambil. Ah, jadi ngambil layang jabus ya tujuannya buat apa itu juragan? Belum apa saya tanya, langsung saya berantem, Pak. Tuh ya, demikian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba wah wah wah. Berarti di belakang lagi suruh diingatin juragan Gatot Kaca ini mah wah. Ini jangan segala nyebut wah lagi ya, Pak, malu-maluin bener. Oh no, no, si Oli no tukang trompet no. Nge-BK mulu, nge-BK. Juragan Del, gimana keadaan bapak sampai Del? Masuk dulu juragan, masuk, masuk, masuk. Masuk, juragan. Buaya anak juragan, sinetron juragan. Nggak disangka kena karang tumaritis teh kedatangan juragan. Pejabat negara Marta datangnya juragan dibanding gunung yang paling gede hati Kakang Semar masih gedean keadaan juragan datang ini di Tegal Karang Tumaritis juragan. Ini baru juragan asli meni. Tadi mah palsu. Juragan sehat? Sehat deh. Kamu gemuk aja juragan zaman Covid. Tiduran mulu kali ya. Iya juragan. Banteng kok karang mah. Rada bersih kok mah. Iya. Boro-boro sifatnya perempuan. Ya juragan saya nyema laki kira saya resep. Ono gagah ongko. Ini beliau sapi juragan biru. Si Udel. Bukan beliau sapi ini mau kinyang garam. Nah, kalau kinyang garam kudu ada pasangannya juragan. Kalau juragan pakai batu jangan sembarangan tiba pakai batu. Kudu ada artinya. Maksudnya kalau sebelah kanan kinyang garam kudu ada timpalannya. Tangan yang kiri pakai kinyang perak. Terus kalau udah kenyang merem, udah. Si Udel pada ini mah di YouTube Del. Pak besok temunya sekarang Selasa malam Rebo kita di Ciang sana di rumah Bapak RW Karmin. Malam Rebo temunya Karang. Jalan SMP situ masuk ke Bandung Jangkung terus di situ. Emang malam Rebo di situ Pak, di Ciang sana. Lah Bapak tahu, Pak Pajarnya Bapak yang nanggapin gede. Pajarnya gede udah pada datang dah. Takut ya kita dah. Bapak sendiri aja situ. Iya. Juragan Banteng bener. Terima kasih ya. Mau punya rokok juragan? Si Udel. Orang begitu. Oh, baru datang, Bang. Jadi memang gitu asal muji orang, juragan udah jangan dilayani juragan. Dia dengar saya nyanyi. Iya, kalau juragan nyanyi lah. Nyanyi apa coba? Nyanyi tersisih. Cantik memang aku akui. Nyanyi apa sih? Nyanyi dangdut mah dangdut, cuman model dangdut sambar gede. Iya, nggak rame sih. Orang menyanyi ini benar, sekarang lagi viral tuh, gala-gala. Lama sudah ku menanti, menanti dirimu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi, rindu segala, rindu segala-galanya. Ayo terus. Bagusan dandan gua tuh. Sebenarnya coba orang teh dari tradisi ulah dangdut wae atuh. Oh, tradisi mah tradisi atuh. Ulah jeung jintri, urang kudu eling. Di dunia urang bara langgeng salami. Lu mah kayak si Den Binong itu. Emang aya lah ada di Binong ke sini. Ada di depan. Sekarang jadi sinden pencak dia. Ikut kita gak mau. Biarin aja. Ntar ke sinden kagak mau. Tenang aja. Kita anu udah. Anu apa? Lah anu. Perabotannya dikit suruh pejabat. Lu nggak pakai surupan ya lu. Jadi yang dimaksud surupan itu ada apa ya? Kebawa sama omongan si Udel itu. Aduh, aduh. Jadi juragan datang ini di Tegal Karang Tumaritis ada apa juragan? Nggak biasa biasanya. Jadi kabarnya Wa Semar teh sakit keras. Kata siapa? Si Udel. Udel datang ke negara Marta. Bilang kalau Wa Semar teh sakit keras. Segala obat nggak ada yang bisa obatin bisa sembuh. Nyatanya Wa Semar kudu pakai layang jamu sekaligus ada. Terus akhirnya Dawala pinjam itu layang jamu sekaligus ada dikasih pada Wa Prabu Dharma Kusuma. Nah sekarang kalau emang kira-kira Ki Lurah Semar Badranaya udah waras, mana layang jamusnya? Sebab itu teh layang jamus mau dibawa lagi, mau dikasih pada Wa Prabu Dharma Kusuma. Kata siapa juragan saya minjem jam layang jamus kali musada? Bukan cuma Wa Prabu Dharma Kusuma, paman Dipati Arjuna juga ada saksinya. Banyak saksi. Rama Bratasena jadi saksinya. Oh. Ya Allah, nambahin pada penderitaan. Sud, mana motor besok waktunya. Bus Bang Emok bayar. Itu apa ngurusin gituan? Saya mau benar nasib saya benar-benar kemana. Ini mah kalau kata saya fitnah. Dan kata bapak, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Itu. Kan bapak tahu dari tadi saya sama bapak, bareng sama bapak. Ya Rek, lu kudu jadi saksi Rek. Iya juragan, saya jadi saksi. Saksi apa coba Rek? Masak nasi. Ya. Banyolan mamang gue itu Rek. Mau tukang trompetan si Oli. Abdi oge jadi saksi juragan untuk ke negara Amarta pan arek nepi teh balik deui. Heeh, dan teu nyangka ieu teh dawala kitu dituduh mani kaos. Pantes nggak jadi orang Binong lu mah. Nggak bisa Sunda. Coba Sunda apanya pakai kaos? Iya. Mangga atuh salajengna teu coba itu. Itu urusannya kemana mangga salajengna? Udah dulu urusannya di dulu atuh yang penting. Pulangin layang jamu sekali misalnya. Kalau emang ada mah juragan saya pulangin. Jangan lagi saya sifatnya minjem layang jamus juragan lihat juga belum bohong. Jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampai. Saya mah sumpah apa ke mau juragan. Swear ini mah swear. Saya nggak ngambil layang jamus. Tadi saya bilang jangan lagi ngambil, lihat dia kagak bohong. Pulang aja. Jangan sampai kejadian kekerasan pada diri sampai. Jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampai. Terus bagaimana ini? Pak, tolongin saya Bapak. Lari dia, lari, lari. Hah? Lari, udah lari. Apanya Pak? Lari. Siapa? Lari. Lari. Jangan lagi lari ke negara. Lari ke lubang semut diri sampai bakal dikejar. Maaf dua kali karena kesalahan Dawala. Aduh, ya, aku jangan pakai segala banyak apa. Oh. Memang anak lagi uber-uber orang gampang menyanyi. Enak. Bagus jelek juga kalau dia itu anak bapak. Ini mah bukan salah, Pak. Kalau dia teh kesalahan. Iya. Sebab apa saya sebut kesalahan? Tibang tertuduh. Disangka ini buktinya mah gak ada. Nggak ada. Saya, Pak, jadi saksi jangan lagi saya. Kang Cepot juga jadi kan. Orang kalau pikiran kacau, Pak. Ini lagi penting. Malam ajak di mana sempat tidur, baru nyender udah pergi. Mana tidur, mana serang, habis pre serang. Habis dipakai ya, Pak. Habis memakan. Banyakan makan. Kan itu mah ke dapur tuh. Orang lagi sibuk dia mau tidur. Ente. Orang-orang mah nggak ada kalau bukan orang geblek, masa larinya ke dapur. Ya nyari apa tau? Delegasi dia, Pak. Wah, mudah-mudahan gak terjadi apa-apa. Bapak bantu doanya anak. Mana layaknya bos? Ah? Atau kan tadi saya bilang boro-boro minjem ngiati. Bohong, aduh, bibir saya jontor. Aduh, bibir mau kepake buat nyara. Si Udin. Benten juga nya. Mana layang jauh? Pulangin nggak? Ah? Apa yang saya pulangin, saya nggak minjem juragan musuh. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Wah. Mana layangnya bos? Enggak ada. Tidak menantar bahan nasi goreng pedas. Pulangin nggak? Hah? Pulangin nggak? Apa yang saya kudu pulangin? Akhirnya gantung kacailah sama walaki panting-panting pada gantung kaca. Waduh. Dan mulai kemana dari sampai ada orang? Dawala melayang saking sementara. Kebetulan jatuhnya Dawala di kayangan jagat Suralaya. Inilah jatuh si Dawala. Benar kata bapak, kita jangan suka bacokin balik dari begini. Pemali teh masih ada. Orang dulu mah nggak ada yang pinter, tiba ngarepin tanda alam. Ya kadang-kadang ada buktinya, umpama kita nagih, ada kucing. Dari kanan ke kiri boleh kita terusin sebab kita ngantongin. Tapi kalau kucing dari kiri ke kanan mau kita balik aja. Emang moal bakalan dapat lagi. Kalau ada buah berbunyi sore-sore, ada perawan yang bunting. Orang-orang buaknya kagak ada, jadi nggak ada yang berbunyi. Perawan sore-sore kita pada nggak ada buaknya pada bunting. Buaknya ngambek. Wah, kan zaman dulu mah banyak burung tuti-tuti mah. Yang bunyinya tit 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 tit. Dan burungnya emang kecil itu. Buat tengeran. Buat tengeran, asal ada bunyi gituan juga ada yang mati. Masih ada nggak? Sekarang mau butuh itu kita berselak-selak begini mati enggak. Makanya jalan berbunyi. Hutan dalam itu teh. Kalau ada bebencek, mandul mau cet, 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 selesai awas hati-hati ada maling. Tanda. Buset. Gua ada di sorga, apa ada di neraka? Kata di neraka ini bangunan segini bagus-bagus. Istana, dikata istana, tiap rumah kayak istana. Nah, gue ingetin ini tanda-tandanya nih. Sebab udah 3 kali kita nabuh di sini nih. Tepung rambutan sama punduren. Masih jalan 3 kali ini masih keder kayak. Kalau keder mah gampang deh. Hah? Kalau keder mah gampang. Emang kalau keder ada obatnya? Ada. Apa, Bro? Nih, kalau kita keder di mana-mana nggak perlu nonggeng. Oh, kalau keder kita nonggeng. Nonggeng. Kalau nonggeng? Nggak kelihatan. Oh, kelihatan. Coba lu gua nonggeng. Coba. Tuh, ya, kelihatan ya. Bukan jalanan belum yang kelihatan. Ini yang ngampleh. Kalau kata sama mah sopel. Ya, nggak gue turutin aja gitu mah. Sebab biar kayak gitu kayak si pulung anak gua sakit. Ini lagi ngindik-ngindik kata dia, nah gue supaya kawin dapat mobil dapat perabotan, nah gue kawin sama bekas bini samit. Nanti untuk jangan dilihat bengis ya lo. Udah kayak nenek-nenek. Cepat peninggalannya. Wah, istana kayangan ini mah. Tuh, kebetulan bener gua ketemu sama mama. Mang, mama, mang, Mang, kue bang, mang. Weh, bawa kemari tuh, mang. Gua mau nemuin mamang gua, Mang. Kali di lebah ini, kalau emang kita pasrah percaya pada Yang Maha Kuasa, diangkat derajat kita dari kayangan jagat Suralaya. Kakang Pancinada, ada apa ini? Cilaka. Kita teh kedatangan tamu yang kira-kira nyusahin. Tamu pakai segala nyusahin. Coba kemari dulu kakang. Ada apa ini? Pemuda zaman merdeka, tanggung jawab kebangsaan. Cilaka apa dari tadi lagi ribut cilaka cilaka cilaka. Kita teh bakal kedatangan si Dawala. Tiba kedatangan ponakan pakai segala cilaka. Ya pan kita teh lagi ngutus patih ngambil layang jamus. Makanya Dawala datang ini ke kayangan, sebenarnya datangnya emang gak sengaja. Pasti Dawala teh bakal minta ilmu, bakal minta pengebisan. Yang namanya ilmu mah jangan lagi banyak, sedikit juga perlu kita turunin nih. Ini lagi masih sama ponakan kita, masih sama saudara, sama orang lain juga ilmu mah jangan pelit. Nah itu. Tapi akang bisa jadi cilaka kalau yang namanya Dawala kita turunin ilmu. Pasti bakalnya kayak cilaka mah itu ilmu bakal nyelakain kita lagi. Bisa dibilang begitu. Tadi saya bilang apa, kita teh lagi nyari nyuruh orang patih Ringgamani. Kalau udah punya kesaktian, ributnya pasti sama patih Ringgamani. Ringgamani kalau ada kekuatan, kalau nggak ada kekuatan pasti larinya ke kita-kita juga. Tuh coba. Kan tadi kakak bilang, jangan nurutin amarah, jangan nurutin emosi. Kalau udah kejadian begini, kalau kata kakak mah ini urusan bahannya panjang. Sebab apa? Jangan lagi sifatnya Dawala ada kemajuan, Dawala nggak ada kemajuan, apalagi apa gugurnya si Dawala, pasti ada yang nuntut nyawa Dawala ini kekayaan. Ya kalau soal pendawa 5 mah dianggap kecil. Kalau pendawa 5, kalau bapaknya yang datang. Nah, lebih berat. Ampun. Nah, sekarang mah nasi udah jadi bubur. Apa kita kudu minta maaf pada Kakang Semar? Mas Dewa adanya minta maaf. Salah baik gak Dewa gak salah. Kalau salah mah kudu minta maaf. Iya tenang. Dawala nggak mau dikasih ilmu yang bagus, mau dikasih ilmu yang jelek. Dikasih ilmu asal, pendawala mau bodoh, mau nggak nerima dia. Udah mulai nyari bahan lagi aja buat jadi cilaka. Assalamualaikum. Coba. Udah datang ya. Assalamualaikum. Udel, Mang. Saya Mang. Ponakan Mamang. Masuk Del. Masuk ah. Ya, namanya di Dewa memurun makanan banyak. Layak, Del. Ya paling nggak murun yang tadi diangetin, diangetin. Masuk Del, masuk, masuk. Enak Dewa ngeduduk gigi kursinya empuk. Enak baik. Kursi sarungnya bukannya tibang sarung jok kayak sarung kita, dia melapisannya emas. Kalau katanya bukan di kayangan mau gue colong. Sarung kita pakai baleho. Ah, lagi sarung jok motor aja udah pada bolong. Selabis dicuci ge udah ngikut pantat berbasah. Orang jok pada bolong. Hah? Ininya pun di rumah pakai pulsa lagi deh. Emang? Ininya Aceh utangnya belehok. Iya. Baru tahu kita mah. Tuh. Itu dia usahanya merajin, mah kalau nggak manja dagang ciput. Iya, di rumah. Cuman orang-orang mah dagang ciput beli, dia mah ngambil di rawa. Iya, dia mah Kalau yang butuh ciput mau macet aja. Nah, Pak Adul yang punya warung makan tuh, umpama pengen olah ciput, mesen aja macet. Iya, iya. Cuma kadang-kadang jam 3 dia udah nyelam di kali. Iya, karena mah ciput dia berebut mau pulang nabuh nih kadang-kadang jam 2:30 lagi nyemplung ke rawa. Iya, dia mah. Lungri. Nyari ciput silem, kata kita kemarin kali bahaya, Aceh. Cuman zaman sekarang mah ciput ada, cuman yang langka kijing ini mah. Kijing. Tuh. Kalau macam si Aska mah bocah baru kemarin sore nggak kenal kijing. Si Oleh tuh. Kenal kijing, kalau emang pengen kenal kijing, nanya aja sama si Den. Nanya sama si Gomake, Sama si Den, coba si Den, kijing bagaimana? Pasti dia nunjuk kijing. Udah, Itu bukan kijing, itu Nah, itu. kijung. Oh, itu bukan kijing. Kijung itu. Hijau. Emang banyaknya gara-gara kijing sampai kuat bangun rumah kayak nggak jadi gimana? Iya. Iya. Gara-gara kijing itu. Boleh kita punya kesukaan, boleh punya kecintaan yang namanya lelaki memang kudu demen perempuan, perempuan demen lelaki. Cuman ibaratkan mobil mah remnya kudu pakem. Pakem remnya. Jangan apa aja yang perempuan kita. Kalau emang HP kita titit-titit, dia meminta yang Android. Diturutin baik gitu aja mah. Gitu lah. Dia orang lagi demen. Demi mama. Kata itu mau dia jangan di mama. Talan aja langsung. Jadi datangnya dewala dia. Mang, saya minta gara-gara nggak ada ilmu habis bibir saya pada jontor dijeblok di jotong-jontrongin juragan Gatot Kaca pada perih rasanya. Saya nggak ngambil layang jamus, dikatain ngambil layang jamus. Saya disuruh ngeluarin itu layang jamus, lah bagaimana saya mau keluarin? Apa saya minjem ya kagak? Emang saya mau orang susah, saya mau orang bodoh. 1000 kali saya ngomong, ilmu wali percaya sama juragan Gatot Kaca. Ya untung kalau emang saya dikasih keselamatan menyang maha kuasa juragan Gatot Kaca. Tadi ini saya diinjek, diiles, dilemparin terus. Nah itu kali untung saya bisa ketemu sama mama. Oh jadi tujuan diri sampean teh minta ilmu, mang kasih saya ilmunya maju banget. Kalau bisa mah ilmunya jangan pakai puasa. Saya mah nggak kuat. Saya mau boro-boro nguasain ilmu, puasa wajib juga kadang-kadang sampai jam 11 buka, dan jam 1 mulai lagi. Iya, habis saya mah kagak kuat mah susah. Susah nggak kuat. Iya baik. Diri sampean bakal dikasih ilmu pada yang hati-hati, hati-hati, tenangkan, ikutin. Kemana mah? Omongan eyang, omongan paman. Iya dah. Bismillahirrohmanirrohim. Emang kudu pakai bismillah? Mesti pakai bismillah setiap perbuatan kita yang baik. Bismillah artinya dengan nama Allah, berarti kita teh minta redho, minta pitulung pada Yang Maha Kuasa, sebab nggak ada kekuatan yang lebih kuat daripada kekuatan Yang Maha Kuasa. Iya emang. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok. Apa mah? Parang bengkok. Parang bengkok, dipakai bengkok, dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Ilmu itu mah ilmu. Kalau orang parang dah. Manjur yang penting mah kita yakin. Iya, emang. Coba ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok, dibengkokin bengkok, udah dibengkokin bengkok, bukan salah. Mau dipakai bengkok. Ayo. Parang bengkok, dipakai bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Biasanya asal giliran dipakai bengkok. Jangan jawab atuh. Pengen belajar lagi ya. Ini mau orang Aceh katanya asal dipakai bengkok, asal dipakai bengkok, Bukan bengkok aja mah. Oh iya udah. Bukan bengkok mah. Bukan. Apa tuh? Nekuk. Oh, nekuk. Antes bininya ribut. Lah sekarang bapak lu gede. Iya. Bukannya gede, busuk. Nekuk. Lehoy. Lu kayak lu yang keriting. Jangan pada ribut aja tuh di belakang. Nggak tahu orang lagi belajar tuh. Cep, lu sih. Dewa lagi dukung di niru. Ulung nih mulai-mulai. Diam, diam, diam. Diam. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Nah itu apalin. Jangan apa lupa. Parang bengkok, si Aceh bengkok. Itu Aceh dari mana? Pakai P dia pada bong. Kalau aja mah bukan bengkok, melengkung. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tiba dikasih itu doang mah. Emang apaan? Gocap ya tuh mah. Buat ngarap. Yang lain mah minta ilmu ngebayar goblok. Bukan minta duit. Iya udah gampang tarik ke mau urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi ya tenang ya. Kopi saya mah pahit mah. Siapa yang nawarin? Emang enggak? Lo perlu nawarin. Lain kali tawarin. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Ya, geli Geli banget. Apakah itu benar ilmu? 85 kalau dikasih ilmu takut nanti ngegebuk ke kita. Jadi bukan ilmu itu mah akal-akalan saya. Aduh, cilak. Udah bakal ketemu penjahat lagi para bengkok aja. Iya. Lo tahu? Pada bobok lur. Bukannya menang malah babak belur. Ya terserah. Yang penting melepas persoalan kita. Mangga, mangga, mangga. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Parang bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Semuanya kelompok. Salah itu. Salah, salah. Salah. Lagi ulang. Arang bengkok dipakai. Ku tega-teganya Betara Guru. Kon emang orang mau ngadepin penjahat sakti, dikasih parang bengkok. Aduh. Ama ponakan apa kayak gitu bagaimana sama orang lain? Main kenal. Aku teh Sang Hyang Tunggal mang bapaknya Ki Lurah Semar Badranaya. Dari Tegal. Bukan dari Tegal. Sang Hyang Tunggal. Kalau bukan aku bantu, nggak aku tolong, bisa cilaka si Uda. Kata dia mah ilmu beneran aja. Kalau namanya di dewa. Makanya hidup kita jangan terlalu polos, mah. Sedikit banyak ilmu kudu ada, pengalaman kudu ada. Baik, aku bakal masih masuk di garda di sini. Ilmu apa itu ya? Ya. Kata kita nggak yakin, kata Betara Guru mah kudu yakin. Ah, gua paling aja. Ilok mamang kudu jahat. Nah, mamang orang tua kita, mamang mah nggak ada yang jahat sama ponakan. Ada mamang. Kecuali pulung tuh. Ini mama mamang yang nggak akur. Giliran warisan gak dapet ya lo. Bismillahirrahmanirrahim. Parang beng dipakai beng, nggak dipakai bongkok. Salah dia gitu. Emang parang mah semuanya bengkok. Memang manjur, coba pengen tahu, gua terbang dulu dah. Ya, coba jajal. Gua jajal dulu, bukan apa-apa. Karena kalau gua nggak jajal, begitu ngadepin musuh, kagak manjur, lah mati gua. Bisa begitu. Lah nggak manjur, mah beri dari karang. Ketahuan. Iya, ada. Iya. Lah iya tawan gua, murah kalau ditipu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok, dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Terbang. Bener man. Bener tinggi banget itu. Bisa turun sangkar emang pelayan dulu ya. Iya. Masih ada aja sangkar. Apa guyek ya? Katanya pimpinannya nggak ada. Iya, udah Ada nanya. itu lagi di dekat DPR udah ready. Oh, pimpinannya lagi deketin mendalang Edi. Iya. Weh. Lu mengharap gamelannya. Ngarap rambutannya. Wah. Itu mantuman. Kayaknya itu tuh yang ngambil ayam jamu sebab ada di tangannya sih. Biarin gue mau samperin kurang ajar. Layang jamus kebawa pada diri aku pasti udel bahannya yang setengah mati. Udel bahannya yang modal. Eyang berhasil diri kaulah membawa Ini layang jamus kali musada. Orang serahkan itu layang jamus pada diri aku. Emang milik bapak moyang lo ini layang jamus. Buset. Jadi orang jahat, gua nggak larang. Cuman jangan nama gua yang lu bawa-bawa, goblok. Sialah bener. Barang bengkok. Nah, jadi maksud diri sampean, gua yang setengah mati disiksa juragan Gatot Kaca, lu juga setengah mati gua siksa. Apa tawa? Tiba model si Dawala pakai segala mau nyiksa diri aku. Tadi Dawala nggak manjur karena mau manjur. Iya. Sebab udah punya barang bengkok. Apaan itu? Mau nyoba? Ilmu parang bengkok 1000 kali juga dibaca, nggak bakal jadi takut lah. Ngahina. Iya belum tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Lemas tuh. Pakai ilmu mah gampang berarti. Iya mudah ya. Barang bengkok. Sampai bengkok barang. Nggak kudu, bukan barang bengkok. Parah. Parang. Si Oli aja coba. Si Oli. Iya. Si Oli mah lagi ribut barang bengkok dipakai bengkok. Barang siapanya bengkok? Acep. Tuh. Juga juga. Macem-macem. Coba. Coba. Siapa yang nyuruh ngambil ayam jamus? Itu meniat aku sendiri. Bohong. Ngaku. Emang jelas-jelas barang bengkok dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang semua barang mau bengkok. Gatel. Wah. Itu gatel ngapa kegaruk di bawah itu? Emang gatelnya di situ. Salah kali orang tadi nyebut barang bengkok. Jadi itu yang digarukin. Coba ngaku. Ngaku, ayo. Patih Wiramanik karena ngerasa sakit, disumpah pada si Dawala. Akhirnya ngaku kalau yang nyuruh Wiramanik Pramesti Batara Guru penguasa kayangan. Sama Batara Guru Uder bus mamang gua juga ini yang jahat. Hah? Tobat asal sehat aku kudu jadi sehat, asal waras aku kudu jadi waras. Coba Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok dipakai bengkok, nggak dipakai bengkok. Emang parang mah semuanya bengkok. Waras. Tangan lu putus. Iketannya putus sih, udah nggak apa-apa dah. Nggak apa-apa. Udah bengkok. Talinya kekecilan. Udah bengkok ini. Apa lo? Si Aceh. Asal air kudu jadi air, asal api kudu jadi api. Patih Wiramanik Cengkelek Malik Wartaja. Bus Permoni man. Ya ampun, itu perabotan pakai BH atau Iya itu. Jadi, malu ada mau ngoting nih. Ini emang udah dari sononya begini. Maaf. Ya udah dah. Apa-apa yang penting sonene jangan ganggu lagi. Jangan ngacak-ngacak negara Amarta lagi. Siap. Ah, Udel mau nganterin enggak? Saya pakai segala nawarin Iya, hidup tadi nawarin gitu. Orang perempuan dia mau burung mah. Iya. Kalau gua nganterin, ntar dikasih pete sama terong. Punya pun pete gini. Terong lagi. Apaan? Pete sama terong. Lalap. Kalau nganterin mentar udah nyampe dikasih pete sama terong. Sama nasi uduk. Iya. Artinya dari dorong, dari duduk. Balik. Balik. Terima kasih. Kalau pengen nemuin saya mau disanggar. Tidur di disanggar. Pun. Nomor HP saya minta aja ada. Jangan dia melehoi. Ada. Cuman jangan ngopi pahit doang. Kalau ngopi pahit doang dari pagi sampai sore. Sore atau pagi. Giliran dipintain gocap marah-marah. Udah kopi pahit. Iya. Buset. Dari sanggar itu mah. Iya, kayaknya nyusul ke sini. Hampir-hampir menang dalang Endi itu. Bisa juga itu, Pak. Kalau gitu mamang gua juga. Yang ngajarin kagak bener mah. Sebelum gua datang ke negara Amarta nyiksa juragan Gatot Kaca, kayangan dulu gua acak-acak. Betara guru gua usir, Panji Narada gua usir, gua jadi dewa di kayangan jagat Suralaya. Ah, debongan mamang yang ngajarin kita kagak bener. Kita lagi bener juga, ntar dewa udah gua usir, negara Amarta juragan Gatot Kaca gua tangkap. Ya ngebela juragan Gatot Kaca umpama Bratasena gua tangkap lah, gua lagi manjur. Punya para mengkok Arjuna, Nakula, Sadewa, Betara Kresna, gua kasih barang pokoknya. Dia lemes semua. Gua apa deh parang udah. Ah, mau berhenti jam 5 ini pokoknya. Bisa juga itu. Sebab bahannya perang nih, makin pagi keluar semua yang mau keluar. Habis jantungannya. Hah? Habis jantungannya. Pokoknya jam 5 udah baru berhenti. Ya makanya ya paling nggak dah 1,5 juta mau tambahin lagi. Sebab jam 5 ini. Hah? Lagi kelas lisik. Pak Dewan, kelas lisik mau nambahin. Kamu istirahat ya, sebab ini makan malam angkatan ya lo. Besok masih banyak tamu yang datang nih. Ya kita doain sekali lagi biar lancar besok, biar sehat juga dia. Iya, jangan ada gangguan, jangan ada halangan. Kedua mempelai juga jadi rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah, kasih putra putrinya soleh maupun solehah iman, yang sebabnya namanya orang hajatan mah. Kalau orang zaman dulu hajatan kadang-kadang untung-untung sebat. Sekarang mah kita hajatan paling untung-untung punya mantu, untung-untung punya cucu. Indah banget rasanya kita kalau udah punya cucu. Dulu kita main sama anak, sekarang kita main sama cucu. Ya. Di dunia mah ngapain lagi ya tuh? Sebab yang namanya kebahagiaan mah nggak perlu duit, nggak perlu banda. Anak cucu kita juga kalau emang istilahnya bisa nyenangin, ngebahagiain hidup kita. Ya, Man? Iya. Ya, Man? Iya. Man? Ya, Man? Apanya, Man? Mak, sekesa apa yang menjadi penjahat ini akhirnya Mana diri sampai dewa mau balas dendam sama mamang gua. Kenal pada diri aku lah, kenal. Siapa dia? Betara Yama. Apa tugas Betara Yama? Tukang nyabut umur. Itu boleh kada? Daripada akhirnya diri sampai jadi cilaka nyawa dicabut pada diri aku, balik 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 mah gampang. Urusannya dulu rapi, asal urusannya rapi gue balik, nggak kudu disuruh juga. Jadi maksud diri sampean sebelum ketemu Pramesti Batara Guru gue gak bakal balik. Si bangsa, kalau gitu diri sampean mau coba-coba kemampuan Batara. Bagaimana kakak? Aduh ampun adik guru tewas. Batara Yama yang menjadi penjaga diri kita lemas, hilang hijrah daya upaya. Gua disangka ilmu dari Rai Pramesti Batara Guru manjur, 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 manjur. Dawala seucap nyata secidung atuh. Gimana ini Rai? Cilaka keadaan diri kita. Rai Pramesti Batara. Padahal mah itu teh ilmu bohongan, tapi kenyataannya manjur. Gimana ya? Kita minta bantuan pada Pandawa, kita minta bantuan pada Arjuna, Bratasena, Batara Kresna. Ayo, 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 ayo. Jangan sampai kejadian tidak ketangkap. Kosong detata kerajaan kayangan. Jadi raja dah. Pertama-tama kalau emang benar gue udah sah jadi raja, gue mau kawin dulu sama bidadari. Terus sinden. Ah, sinden mah nggak main. Sinden menggelepel. Bidadari kita punya bini langsung sekali kawin dua. Tiga aja. Hah? Tiga. Tiga meribet. Dua aja dua. Sebab apa? Kalau dua makan karena kita tidur satu bantal tiga kepala. Bininya muda sebelah kanan, yang tua sebelah kiri. Asal giliran kita berbalik ke kanan ada, berbalik ke kiri ada. Sono kemarin naik. Sono kemarin naik. Kaki blojor kiri kanan ya. Iya, paling modal kita telur sama pina muda. Udah ada taren akar. Taren akar, akar apa? Akar bambu. Taren akar bambu. Terkuat. Nah, akar. Iya jago. Katanya mau pergi ke negara Martadah, emang tujuan gua. Di kayangan gua jadi raja, terus sekarang umpama dewa minta bantuan ke Pendawa, Pendawa gua hancurin malam ini mah. Pendawa gua serang lah sebab gua udah jadi jago. Gua punya parang bengkok. Ya iya. Ya parang teh ya. Alhamdulillah, tuh makanya kita kudu tabah, hidup kudu sabar teh begitu. Yang Maha Kuasa mah pasti ngasih jalan keluar buat diri kita umat iman. Lari kemana kita? Ada apa yang kayangan diserang? Siapa yang berani nyerang kayangan jagat Suralaya? Si Udel. Ya, boleh jadi dia punya kekuatan sebab dia megang layang camus kalimusa. Nah itu ternyata bukan tiba kabar hoak. Nyata ini mau Udel ngambil layang jamus. Di mana adanya si Dawala pasti bakal datang sini sebab ngejar eyang. Lari lewat belakang nanti saya jaga si Dawala. Ayo lari. Nggak disangka Dawala yang terkenal benar, yang terkenal kejujuran di lebah ini benar-benar jadi maling diri sampai. Mana itu layang jamus kali misalnya? Ada layang jamus di tangan saya. Serahin udah. Gampang nyerahin mah urusan dulu coy. Jadi maksud diri sampean bisa saya serahin layang jamus kalau juragan udah nyerah sama saya. Jadi maksud diri sampean berani diri sampean pada Gatot Kaca orang wani demi ngopo sira lanang kula lanang. Buat di lebah ini mah saya lanangnya udah jadi jagoan. Saya udah sakti guliti manjur gulijur. Ilmu dari mana dia ada segala ditanya biar kayak gitu turunan dewa. Ya, iya. Saya punya ilmu ajian parang bengkok. Jadi tawain. Ini mah bukan banyolan. Jangan anggap sepele. Coba aku mau tahu ilmu diri sampean apa tadi parang bengkok. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok. Dipakai bengkok, enggak dipakai bengkok. Emang parah mas semuanya bengkok. Lepas coba. Benar bagus ilmu diri sampean dia. Benar? Benar. Del, berarti sekarang jangan nyebut Del. Saya udah jadi raja di kayangan jagat Suralaya. Jadi maksud diri sampean pakai Gusti. Gusti Sinuhun Prabu Udel Apa jadi nyengklak ya? Kagak nyambung pisan belakangnya. Mana gelabet itu. Kita kata tetangga kita dah kalau namain anak mah jangan sembarangan. Ya jangan iya. Kalau nggak jadi pejabat, coba kalau jadi pejabat. Sekarang mau bukannya tiba orang kota aja, orang kampung juga orang sini ada yang udah jadi dewan, orang Bekasi ada yang jadi wali kota, Iya Pak. tuh ada yang jadi lurah, ada yang jadi camat. Makanya kita punya anak kalau bisa menamain yang benar, artinya yang benar, jangan sembarangan. Mentang-mentang lahir hari Rebo dinamain si Boan, mentang Selasa lahirnya Sanim, perempuan Sanim, Hari Senin apa? kalau gede sebelah Sanglim. Hari Senin. Coba ayo Gusti Sinuhun Prabu Udel. Nah, makasih. Kasih waras kada diri kaula, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu dia disehat. Kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong gak waras. Waras. Benar bagus ilmu diri sampean ajarin aku Del. Gampang ajarin mah. Kalau ada syaratnya beras pakai aksara sa, Biasa. sagantang, Karung, sakarung, karung. sa tiga karung. Ya. Sama yang tiga karung lah, habis kalau itu mau Seliter. Ada Seliter. seleter, seleter dikit. Iya. Sekali makan. Saya mau saja daripada seleter mau mendingan diborongin dah. Jadi diri sampean mau nurunin ilmu mau. Batas sekarang situ jadi senopati saya. Saya yang bayar, tenang. Rokoknya apa coba? Rokoknya Samsung. Nah, tenang, tenang, ada lah, tenang, tenang. Juragan mah taunya ngisep aja. Ngisep rokok. Ngisep aja ngisep. Apa bisa? Kita mengejar Pramesti Betara Guru mau lari kemana? Baik. Gusti Sinuhun Prabu Del ikutin pada dia. Sampainya Pramesti Betara Guru di depan Arjuna Satria Penengah Pandana. Arjuna yang hampura yang masuk kayak Arjuna ini Pramesti Batara Guru masuk kayak. Bagaimana Eyang minta bantuan sebab Eyang tadi dikejar pada si Dawala. Ya kudu Arjuna ini yang ngeberesin si Udel Arjuna. Siap Eyang. Ih, dulu. Tombol sifatnya si Raya Pak Pramesti Batara Guru juga gak ada kekuatan. Habis gimana Udel teh masih ada bapaknya. Kita minta bantuan pada Ki Lurah Semar Bardanaya. Ya mangga atau kakak. Jangan sampai kejadian kita ditangkap Pramesti Batara Guru ditangkap. Mangga ayo. Mari kita temuin kakak semua. Dawala nyerang kayangan jagat Suralaya. Ya tentu tiap-tiap diserang juga ada masalahnya, ada persoalannya. Ya persoalan teh salah diri kaula. Utus pasukan, utus pati Purba Manik ngambil layang jamus. Ngan itu teh patih jadi ngambil layang jamus ngaku-ngaku si Udel. Kurang ajar kalau gitu lain. Ya jangan lagi sifatnya dihukum dibunuh diri kaula siap. Maafin saya kakak. Mana si Udel? Pasti bakal datang sebab tujuannya mau tangkap diri kaula. Mundur. Batara Guru udah terima salah. Tamboro sifatnya diri kita maha kuasa aja, kita umatnya salahnya banyak, masih diampunin kalau emang berampun. Oh jadi Semar mau nolongin Batara Guru, boleh Mar. Jangan lagi sifatnya Batara Guru, lu dah. Guru, jangan songong itu teh orang tua juga kalau lagi benar ini lagi salah dia. Disumpahin mah parang bengkok. Iya. Udah deh. Kesalahan Pramesti Batara Guru, kalau emang kira-kira Batara Guru nggak minta maaf, bapak juga bakal nuntut pada Batara Guru. Habis saudara udah minta maaf, maafin saya Dawala. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok mau ke jalan mas di Semar. Iya, benar. Dipakai bengkok. Jalan. Jalan Semar barang parangnya biar bengkok. Dipakai bengkok. Ulangin lagi dah. Ulangin. Bismillahirrahmanirrahim. Parang bengkok dipakai bengkok, nggak dipakai bong. Apa? Mar, ini kejadian si Udel udah beresin urusan. Ya, rupanya urusan kita sampai di sini dulu. Jangan berkah selamat Sayyidul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinubaran sari-sari tutup lawang sigut.